kongno nungbo saimanabla je borongni uklogo nung thangaibo bono no asungno ignore khainai hinui haifano bokhamaniya na chinibo jungbo bini uklogno thana muchungo belu siriya phano self respect rongno naiyakarui text rokbo khairiwo ekdin duidin ni pore reply phaya khaibo sakno metheboi siwo wngmano bo phunchi check khaliana eba busy phano wngna hinui duidin ni pore message sin wngthangbo reply sirinani pokhana hinui jung kongno accept si khainani naya boano interest si kwrwina hinui reply rinai hinui aswkai wansugui tongo phiyaba borokle rina muchungya wngwi siriya abono tabuk bo aswk kunung yaku self respect no nung phirogui nahadi nung ani angni ni game thwngnani bat khaidi kisa time saksangni bagui bo karidi